Sihna le situi naptui luanna kawmkalah i pawlpi in ah hih MM hunte mantak mah i paitohpih theih manin nak takpi in ah ka lungdam hi. Tuni hun pen Pasian ngelna khat hi, a lamdang khat hi maw. Nung pek in ah Thang Boi in ah tua MM hun pen hong zang in ci, kei hong ut lo e. Hong septe nang sep hi in ah, kei hong om veve, nang sep ahih ciang nang zat ing hi ka cih leh, hiau, Sia Kap, na hun zat ka zak loh sawt ve hong ci in ah, tun la amah la om leh lo maw. Hi in ah kei hong sang kai ve. Ang sang in ah zani teng ciangah Khupno pa tua ding hi pian tak ciang a Thang Boi mah tawh khung khawm in ah nitak a i hunte kipelh leuleu ahi ve maw, ka nih vok kikumkum e. Tua kei zong tua nitak pen sak a om ing dan ka da tuat om lel kai ve. Tua le tu zingsang ciangah Mun Sang mah tawh kisawl ka ve uh. Mun Sang in ang hawl in ah, Khupnote lak pai phei leh kai ve uh. Tulai ciangah sawtpi om kai ve. Ka kal ing a mawtaw lah lem mel lo, Mun Sang lah ang kalsan ta. Ang taisan hi ta. Tu ciangah Lian Lian lah ka hopih leh lah koi teng pai hiam thei lo kai ve. Hi in ah tute om pong lel in ah amau lah an ho an kei lah a kal ing a bei ni bang kisawi. Ka mawtaw hong la kal ing ka cia ka mawtaw om lo zel ahih ciangah a poi ci sawn ka om leh an hong suk an ka nek leh. Tu leh kua hiam khat hong pai kheh khat om, kua pai a ci leh biakinn a pai ing ci ci. Aw biakinn a tu nitak biakinn vai om maw ka ci leh, he, hih lai hi nawn lo ni biakinn hong ci. Aw koi baw kei Thang Boi in hun zang hong sawl hi ven. A tu ahi leh maw le ci in ah ka kal leh leh Thang Boi hopih, kei kong pai man lo ing, kei om lai ing, nang hun na zat leh kul te Thang Boi ka ci leh, kei nasepna mun om lai veng, Pa Kap na kithawi teta hong ci in ah kei kithawi teta in ah hong tung leh kai ve. Halleluiah. A lamdang khat hi. Maw taw, tu ciangin ah Mun Sang zong ka nih uh ka pate uh ah kiciam ing ah Sia Paupi hong seng le ka khan uh hong sep khawm ngei lo ngei ve. Kei hun ka zat lak amah hun uk ngei lo ngei ve maw. Ang Topan lem hong sa in ah ka nih uh ah ka pate uh ah hong khawm in ah lawmten Mun Sang hun uk hong cin min nuisan luih lui e. Ang Topan a hi thei lote hi theisak a, a kilawm lote kilawmsak mahmah Topa hi. Topan minthanna ngah ta hen. Mun Sang tawh ka pate uh ah kong din uh tak ciang bel lamdang ahi maw, nak takpi in tha ngah ing. Ka Lai Siangtho sialna sungah tuni i kikhop dingte sungah ka deih mahmah Lai Siangtho khat pen hun uk ang pai to in puan san silh le company puan hi ci kha maw. Aw, Japan hun uk nga company puan silh le la ka ci le a nung ke le Lai Siangtho na ki om, na om lian e. Tu pen Korintu nihna a lian 4 a neu 6 maw, tu zong dan ciang ong sial ing i ngei. Ka deih mah Lai Siangtho hi. Tuni in ah kong pulak pen ai deih ka hiam ci le Pasian a it mite hing in Pasian in a nai penpen a om ing a eite hong deih hi. Halleluiah. Pasian a it taktakte Pasian in a kiangah mataw nai taka om ing a hong deih hi. A nihna, Pasian a it mite hing in ah khuavak khuazing pan khuavak a piangsak se hi. Pasian ahih manin ah i masuan ah khuazing bangin om ngei zel hi mah taleh Pasian zia in khuazing pen a tawpna hi lo. Zan khuazing pen a tawpna hi lo a, ning suak zel mah bangin ah i sungah buaina khat peuhpeuh om leh mataw lungkhamna mimal vai ah i neih khak leh i pianthak zawh ciang zong maw, koite bang ziam haksatna tampi in hong vuk zel, hong vuk zel in ah tute tungah khuazing a kici buaina tawh a tawpna om ngei lo hi. Halleluiah. Piangthak a tate hing in ah i nuntakna pen tu Pasian tawh nai takah i omnak leh khuazing pen khuavak mah in hong zo leh veve hi cih tuni in a kikum nuam hi hang. Lai Siangtho mun khat, Piancil a lian 45na a no 10 ah, Goshen leitang tungah na teng ding a, nang le na tate le na tuuhonte le na bawnghonte na neih khempeuh tawh nangmah in kei tawh na kinai ding hi. Na neihsa na lamsa teng khempeuh tawh kinai hi hang ci. Mun khat sia lai tawng e. Kei nang un MM hun lel cih dan a na no mu khal kei ka lung a dam mah in maw. Tampi sia le ngiang e. Hih lai-ah, tua ahih ciangin Moses in ah vantung lamah a khut zan a, Egypt leitang tung khempeuh ah ni thum sung khuamial sahpi om hi. Ni thum sung amaute khat le khat kimu thei lo uh a, ama omna panin kuamah in, kuamah thokhia thei lo hi. Maw? Tua khat. A zomah khuavak. Ahi hangin Israel mite amaute tenna khuavak nei uh hi, ci hi. Halleluiah. Israel mite Egypt mite tungah zan khuazing bangin ni thum sung kiho thei lo, kimu thei lo dah dong khuazing ci mi mah taleh a it Israelte tungah khuavak hi, ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua pen tua sung, ka sungah thu ngena kom ciang hong suak ahih maninah tua damtak kikum hi hang. Intia Munsang nungzang khet ciang Lai Siangtho hong sial tong e. Tha ngah mai, ka lungdam mai. Hi bek silh le cin hoih tawn ang pa. Huan dang silh nawn lo maw? Korintu nihna a lian 4, a neu 6na. Tuni bel Sia Cincin ing Lai Siangtho bu puak sial ing ka ci ven a, Lai Siangtho lui vive teng sial kha kai cianga amah puak pen Lai Siangtho thak hinah Teizang Lai Siangtho bu hi se ve. Pawlkhat ka sial leh tha ngah amah kai cianga vei khat bel hun ka ngah le bel tu a tung sial ngiat ing kai ve maw, sial ngiat ngiat. Nuam mahmah, zang nuam mahmah. A dang Johan Lai Siangtho a lian 1 a zahna 1 ah Pasian thu ahi cih pen min Teizang pan a le su ahi ing cing ven maw a cih pen tu pen hih laibu bawlpa Kap Nun na lai inah Pasian thu a kipat cilin kammal om hi ci se inah man sang hi nge kai ve tua. A kipat cilin thu hi lo inah a kipat cilin kammal om hi cong bawl ziau inah sianthona khat nei maw? A dangte bel pawlkhat kihel veve cih dan hi maw? Khuamial sungah khuavak hong tang ding hi, a ci Pasian in Jesu Khazih maitangah Pasian vangliatna theihna a vang hong piak nadingin kote lungsim sungah khuavak a hong tang hi. Topan minthanna ngah ta hen. Khuavak a hong tang hi. Hih Lai Siangthote i etteh tuah cianginah hih leitungah ngal kidona, ei America nin dong mite do, buaipi a buai, a buaite a si tawh liam tawh om hih leitungah. Tu cianginah hun khat tak a beisa ut deuh sunginah refugee te zongin koi lo thomte zumvai bangvaite kikhak, mataw kikhak. Tulaitak bangin inn lamah kiteng kawkawi, Falam awng, sulbung a cih pen ko lak pan sun an nek ngai hiau nai mai ve. Tu sulbul vanlengkuan pen kiteng khin ta. Mun sem pawh ngal a dim pian ahi. Zumte pawlkhat kikhak zel, kihong zel cih bang om ahi. Ang a it a tate inginah a hun ciangin a khuang vak keukeu zel cih pen ka pulak na. A it a tate mun khatah khuazing sungah om cipingin Topan hong deih het lo hi cih pen tuni-in i teling ka lungngulh hi. Kei bang a beisa December sa lai phi kai maw, ai ca season sim na cihte uh phisam kai ve. Minute 5 a zo ziau, a lai bel haksa set lo kai ve. Kei lungdam taka ka om leh, January 29 ni letmat lang cin kei bang, a mung bang a mang lai ka pau ing teng bang, lungdam kong teng bang, ngat sak khin tu lot ngah dikdik kai ve tu pen. A hun kipel leh na, hong poi a koi bang a leh, ei lak pan a koi bang sese leh, ei hun tunga kua teng hiam thei lo kai ve. A kua teng tua tuak kha hiam ken hong thei lo hi. Tu le nung deuh sung mah, nung nipi sunginah maisa ni luk ni ciang letmat langa Topan kong honsak kai ve. Halleluiah. Topa hoih si te maw del dal ci kai ve. Hoih sa kai ve ken. Mi tampi ten tute a ngah, na ngah tek ui, na ungin lamdang khol lo hi. Kei ingin lamdang te ko putek tengin maw. Ngah o kha leng tua ka hamphatna teng uh a kikhak kum 7 a kikhak nei ve. Ang tun ngah hi le ung ka, a ngang hi ta maw. Ngah kaih manunah ka khan dong uh a ngang. Kilamdang mahmah. Tua man tuninah ai phawk ka hiam cileh, a it a taten Topa nenekin Topa hopihpih leng maw, Pasian in khuavak khuazing pen khua a vaksak thei zel i Pasian hi. Topan minthanna ngah ta. Tulaitaka i masnawh a, i masuan a, i bangkua sunga khuazing a bang nate sempo in a tawpna hi lo hi. Khuavak tang lai tin na kam pan pulak heng hiang. Tua khuazing pen let khan lo ing. Maw, tua haksatna khat peuhpeuh pen let khan lo ing. Khuavak hong pai lai in ci pen Lai Siangtho om ahih manin ah tua pen let khan zaw ing ahi ve. Tua zong ka soi nop pian hi. Egypt mite, Egypt gam panin ah Israel mite a paikheng tak ciangin ah Pharaoh kumpipa in khak zel, khak zel ahih manin ah Pasian in Egypt mite dan a piakna in ah khua zingsak ngawp hi ci. Vei khat ah thopi maw, thovai om sak in a ciasa sak mangin a om sei lo a koih zel hi. Vei khat ah khua zing in kimu cip lo in khua zing pen let theih dan a om ci. A kua na hiam ci kitel lo. A zi in a lawmpa thei lo, a lawmpa in a zi tel nawn lo, ka ta ka tu ci kitel nawn lo dah dong ciangah ni sum sung khua zing hi. Ni sum sung khua zing le sopi Egypt mite tungah tung hi ci. Pasian i a mi ahi lo mite tungah buaina tua laitak a tun laitakin, dena i Lai Siangtho siam i sialna sungah a i ciam ci leh Israel mite tungah khuavak hi ci. Halleluiah. Israel mite tungah khuavak hi. Na natna, na satna, na lungdam lohna, na buainate pen sawtpi na ngahsa hi kha ngai ve. Phial in ah. A hang Pasian i pen, Pasian nai taka Pasian a zong mite in ah khuavak hong pai tak ciangin hong lamdangin, a lamdangnate hong piangin, ei sep theih, ka sep theih loh, ka hih theih lohnate hong piang ta hi ci-in ah i bangkua sungah, i mihing nuntakna sungah tetti khat hong pian tak ciang, nang pen piangthak taktak Kha Siangtho makaih na hihna hong kitel ahi ve. I sungah tetti om hi ngai ve. Piangthaksa khat i sungah tetti om hi ngai ve. Hauhna, hauhna pulak hi ve. Hauhna pulak, pulak hi le i khantung tetti khat bek pian lo li zoi lo ve maw. Hong piang ngai ve. Na pulak kammalte tetti a Pasian hong koihsak. Tua pen Kha Siangtho nasep ahi ve tua. Tua manin ah mun khat ah khuazing cip lei, Egypt leitang tung mah hi ve maw. A veven. Egypt leitang tung mah a hunte kibang veve maw. A yang Egypt mite tungah Pasian mi ahi lote tungah khuazing cihtakin zingin ang a langkhat ah a it Israel mite a teeltuam mite tungah khuavak tan cihtakin tang hi ci. A langate lakah thopi vai ham ngeingai hi mah taleh Egypt Israel mite tungah thopi ta om lo hi ci. Khuavak siuseu le a lamdandan. Tu pen hun nunungah hunte sia hi mah taleh Pasian in a it a tate tuam koih hi ci a soi nuam hi ngei. Hong tuam bawl hi. Kei pen special mihing a cih bang maw. Eite pen a um lote kawm pan eite pen a lamdangte hi hang. Hong kituam bawl hi ci pen i sawh ciang, i zing sawh ciang, i nasepna munah tepteh ngei a pulak zel. Kei pen special mihing. Kei pen Jesu san tawh kisawp siangpa. Midang tawh kibang sei lo. Wala mihau taleh, pil taleh, Pasian a nei lo a, milim hong a biate tawh kei kilamdang ci bing cia na muk na kam pan pulalak, pulalak lel le cin Pasian in nang a dangte tawh hong kilamdangsak nei. Halleluiah. Tule Egypt gam sungah Pharaoh kumpi ma nuai-ah Joseph mangpi in ah, an hawmpi in ah Pasian hong lapsang tak ciangin ah Kanaan gamah kialpi tungin ah hong tun tak ciangin ah Jacob pan kipan Jacob innkuan teng Joseph in ah sam ahi ve, a tomin soi leng maw, sam. A sap tak ciangin dena i Lai Siangtho sialna sungah Pharaoh kumpipa lungsangah Pasian na sem ahih manin Joseph tungah na mite, na u na nau teng le na mite, na pate sam inla ci maw. Tu a sap tak ciangin ah Jacob in um tak lo ngei manin ah ci-in ah a tawpna ah, a tawpna ah a pan um lah ta. Ka tate Joseph dong sikin a sing vive nong koih uh ci um zo nawn lo ve. Zia lai-ah an hawmpa in ah hong pai bel le un, antang piang hing, ka nau bel zia la koih lai. A pan uh Jacob in um zo lo. Ang a tawpna, a tawpna, a tawpna a mite paisak in ah, a paisak tak ciangah Egypt mangpipa i kumpi leng, sakol leng ci mai tang ua, lengpi tawh a pai tak ciang Jacob in um hi ci. Ute naute, eite lakah tua sakol leng, kumpi za leng Kha Siangtho in eite hong kithuah tak ciang i langah a um lote in dong hong um ing hi. Nang Jesu tawh na kizop tak ciang nang hangin Jesu in khuavak a ngah nanga hong koihsak ahih manin I bangkua cu keimah pan kipan. Lungkia lo ing, khuazing i mah tel Pasian khuavak tangsak Pasian hi ci-in ah thungetna tawh paisuak hiang. Paisuak le ding hiang. Tulaitak bangin ah i biakinn bang pen tampi bei ing cin siapan hong pulak zel hi. Biakinn pen Pasian hi, Pasian tavuan hong lang hi. I tavuan pen Pasian ap leng hi zong hi. Eimah mimal teng i cih tak ciangah tam lei tawm lei hong om ahi ve maw? Ang Pasian na hong sep tak ciang kei a tam zop, a tampi a pia zongin cih lungtang piang ahi ve. Tua tung tui langah AG khawmpi om in ah Sia Kam Mau speaker zang in ah nasem ahi ve. Kum 60, AG a pian tawh kum 60 na hi ve, kum 50 na. Kum 50 sungin ah tui langte a beisa la siangsawi leng i kona hi lo hian. Tedim ah kuhta hi ve, kuhta min zang hi ve. Tui lang teng paita in a puante a hem bu a kici keu tangval lai, Tedim ah ka sangkah lai pek hong in. Tui lang teng paita ve, na vante sel bu a kici tangil mah kuhta. Sumbuk a dawk nak le khat in kam zo te a nungah mi khat in van a tampi tak laman ci sung hi ve. A ngupna thu hong pulak tak ciang, amaute in letkhan tak ciang, Tedim ngam sung AG pawlpi amah hong letkhan tak ciang, piakkhiatna bang tawh khangto ngawp khat piak hangin, tua sek, tua pawi ing banga dangka teng 300 na tawm a pia om ci. A lamdang kipia ziahziah, kipia ziahziah. Pianthakna taktak, Jesu tawh kinaina taktak sung mah tu piakkhiatna na sungah saici hong om o le bel i ngupkhiatna pen i telcianna. Na sungah piakkhiatna khat phai ci om lengleng nak le nang bel kha in ah tawtawm paiping paiping cihna hi. Piakkhiatna hi lo zaw, a ngah lam bek a i hi le bel tu bel hoih lo. Na sung pan piakkhiatna a om laiteng ni khat ni te Topan hausak ve. Topan a nopna sungah koih veve hi. Tu le tu bangin ah a ngum tak ciangin ah Joseph in ah a kumpi sakol lengpi tawh a pa kiang a pai tak ciang a pan um hi. Tuni-in ah vantung pan hong pai Kha Siangtho in nang sep ah i sungah hong luah nak leh a piang lote uplahnate khempeuh upna, updawhna hong piang hi. Tu pen upna tawh ka pulak hi. Tua kong pulakte pen ka bangkuan ka pulak hi. Piang zo lo in kici na munah upna tawh pulak theih nangin Kha Siangtho in ah hong luah inga tuakte eite sungah upngamna hong piang hi. Tu upngamna hong pian tak ciang na i inn sungah i bangkua vaite khempeuh hong veng lel hi. Jacob in a pa i, a tapa i kumpi puan, kumpi sakol lengpi a muh tak ciang, aw, hi mai, ci a up bangin vantung pan hong pai kumpipa Jesu pen vantungah mangin tetti a lakpa Kha Siangtho in hong tun tak ciangin na muan lohte, na up lohte in hong nang sem ing hi. Hi na sak lohte zong Topan a hi sei inga hong sang seisak ing hi. Tua leh a pate a kiangah a tun tak ciangin ah Jordan a i ciam cileh tu pen Faro kumpipa i sung pan a piang hi lalai ve tu. Maw, Topan nang sep ah i sungah makaihna khat hong pian nak le maw, na langate, nidanga na ngalte na tawm pen na lawm ingah hong piang ahi ve. Tua tak ciangah ngal, ngal lo ciang om nawn lo ing. Tua tak ciangah a beisa unah Faro pen Joseph le Israel mite ngah a vak pang suak ahi ve. Hong pai a pa teng tung, note pen Goshen ngamah na teng uh hi. Goshen ngamah na tute, na ante uh, nang neihsa, na lamsate uh Goshen ngamah kong koih inga, na khangto unga, kei tawh kinaitakin i om hi. Tun ka deih mah tua hi. Kei tawh kinaitakin i om hi. Pasian in eite pen kinaitak a i om ing lungngulh ngingei ve. Vei khat ciang i zi tawh pen kisolh khop ing noksak sa hi ve. Ang i zite lungngulh ngingei khat long na hi mi yo sei. Pa khawm khat hong, kei bang tu bang sei lak e. Pa khawm khat hong pen i zite mut halut, ei mut halut ziau in i zite kol a pai hiam kisei lo. Ang man kisolh leng a ut na hi ngingei sei. I Pasian in maw, naitak a i kithuak deih ahi ve. Naitak a amah tawh i kisolh ing lo. Naitak a ama kepna nuai-ah i muan ing leh ama kepna mah, ama i mah i lungngulh tawntung hi a man deih ahi ve. Naitakin na om ung hi. Goshen ngamah naitakin na om unga kong vak ung hi. Goshen cih ciangin ah ka nai-ah, mata, ka kim ka nai-ah cihna hi ci hi ve. Goshen ngamah na om un, ka nai-ah om un cihna hi ci hi ve. Lai siamte khiatna hi maw. Ka nai-ah om un na cihna hi. Ka nai-ah cih ciang, ka nai-ah om lecin kei kiang pan thupha hong tunna nai ing e cihna hi. Halleluiah. Khualapi ah om kul lo hi. Ka nai-ah om un, ngawsem ngamah om un. Leitang hoih penna munah om un. Kong vak ing hi, kong kem ing hi. Tua ciangin ah Pasian in naitakin ka kiang om un cih tak ciang, ama kiang pana sapna khat, ama kiang pana huhna khat, ama kiang pan lamdangna khat, ama kiang pan thupha khat peuh hong tun ni, hong kipaikhia tak ciang, ei a sisan tawh kileisa a tate, tua thuphate manlang takah i ngah i ngah deih ahih man ka kiangah om un a ci hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Khutbetna tawh muak ni tawh ei tua thupha. Pei khan soi lai dong tua pen tha ngah lei. Gosem cih ciang ka kiang ka nai-ah om un cih nai. I Pasian in Jesu Khazih tawh kinai takah om ing a, Jesu tawh hong sam khin ahi ve. Tu zawh tak ciangin ah amah mah tawh muang a, amah mah tawh an kum khawm a, kisawl khawm a i om ing. Topa'n deih manin ah Gosem ngamah na teng ding uh hi. Ka nai takah ka kim ka pam buah, ka kiangah keimah i khut let thei ingin hong teng un. Khanglui lai-in ah inntuan ing a tate om ciang tu lai hun bel zong sei nawn ung in ah, a tate inntuan ing om ciang nute pate in ai cia, i kisulh seih zel nangin, i kimuh zel nangin, inn pan a khuala lo na khat mata, a ngamlapi ahi lo, a kinai lei lo, a ngamlapi ahi lo na munah teng un kici sei ahi ve maw. Tua bangman Pasian in eite a nai-ah hong khoih nuam. Ahi hang ama kiang pan hoihna, dikna, hauhna, ama thuphate a luankheh ciang nai takah i ngah i ngah Jesu Khazih tawh eite hong kinaisak khin Topa hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ute naute, Pasian tawh nai takah i om tak ciang maw, Pasian tawh koicia nai takah om ing cih khat kikum to leu ngiang. Tua pen ka tetti panna hi ing a, ka tawpna hi ta ing hi. Pasian tawh nai takah om cih pen koi ci hiam? A simple mahmah hi ina. A masa in ah Pasian kammal sungah nungta ing. Pasian kammal bek mah muanna nei ing. Tulaitak bang American kumpi pan lamdang takin ah ni 7 sung Lai Siangtho sialna nei ven maw. Kei zong hi maw cin sial paih kai ve tun. A langkhat hong ngai ta kai tun. Lai Siangtho sial ing. Ni sial a sial ing. Teel se lo ing. Kei bang mong sial lel kai ve. I teel le bel koi zaw thupi zaw sei lo. Na sia sial tak ciang an bang hi leh, teteng lo an a mong a mong ne nek le bel te bel nuam mang ven maw. An i nek ciang a lim zaw deuh a sau a boksak koi lo i khikhen le bel a sawtte kikhikhen ina i duh zong om nawn lo sei ve. Lai Siangtho na khikhen le bel ahi lo pipi hong na vawk khang e. A patna pan a sial ngiatngiat ing, ne ngiatngiat ing. A nihna, Pasian tawh nai takah na om nak leh na lungtang sungah amah hopih nopna na sungah phul tantan ing ai. Ka piansakha hong thu ngen zo lo cih pen amau le amah kimuangte lauhuai mai ve. Thu ngen zo lote bel hi sei lo ei ve. I nuntakna sungah manlah cih pen ei silsa i ngel ahi ve. Ang i manlahnate a beiseih nangin tuni ka nuntakna pen Pasian hi cih na tel takteh, kei pen Pasian tawh nai takah om ing pa hi ing cih na kitel takteh, amah tawh kam kihopih sei na hi ve. I kihopih a taktakin nuntakna cih pen Pasian tawh i kihopihna a thupi pen. Kha Siangtho in tung mah eite hong makai hi ve. Kha Siangtho tawh kidim poh leng thu nget lo phamawh siang hi ci hong hi sei lo, tu bel tapi lo nuntak lem lo ei tu pen. Kha Siangtho in nang hong makaih leh Lai Siangtho hong sialsak ing. Thu ngensak hamtang ing, thu nget lo om sei lo bah hong koih ing ahi ve. Tawltang del lup papai sei lo. Vei khat tawl nai lang peuhmah thu nget le tin mah zongsang nai ve. Zongsang hi lel tu bel. Tua ahih manin ah tuni-in ah a tate amah tawh kinai-a hong koih nuam ahih manin ah Pasian kammal tawh i kipulak nak leh tu sung panin Pasian hong hopihpih ing ahi ve. Thu ngensak ing ahi ve. Tua pen ka pulak nop mahmah khat ahi hi. Tetti panna hong lei lai dong, tetti panna om lo mah tu tawh tun a zom to hi ta maw. Hun le tetti panna ahi to khawm. Tua Pasian tawh nai takah omna. Pasian eite nai takah om ing ang deih ahi ve. Tua le tu bangmah i om takte Pasian a lungdam hi paih lian e. Nai takin ah i om khop ing, aman hong deih leh, hong deih ahih manin ei zong nai takin ah i nek khop leh amah a lungdam hi aw. Pasian hong lungdam le maw, na sem po kolte kiseh sang khin ahi ve. A lamdang dan. Soi lualuang ahi khol nai lo hangin ah, a beisa in ah Falam kiteng in ah, tung kiteng tak ciangin ah, Ka tapa a lian pen Mang maw. A tomin soi leng lawmten matsak ahi ve. Hong man inah koi teng tung hiam cih sei lo. Ni li sung bang koi lai tung hiam sei lo. Falam pan pai kei hi pong lelin ni sum nawh te kiopih sei nawn lo. Koi lai tung hiam cih sei nawn. Ka nupa va bel nipi khat sung bang bel an nek le nek lo suah. Ka lawm innkuanpih nong bel an ne lei lo zaw hi. Na so bai in mun khawng na kap hi tiat cih bang hong hi. Ei hong bel lungleng tang cia khat bo pai bo cih seuhseuh la hi thei mel lo in maw. Tule tu ci om. Tule a tawpna ciang, a tawpna tak ciangah Falam a lamten a na man ahi ve. Man. Hi mi khut tung hi ta inah a lai hi sei amah lawn lo. A zia ta la khua lam a om. Cih nang thei lo. Tu ciangin ah amah omna munah dam maw dam lo ciang tung ngen tung ngen. A sawt ciangin a vei khat bel ong kimusak. Ciang a tawpna, a tawpna tak cianga ei lam bang paikhehsak ci lele vin koi lai tung hiam ci kikum in pei kha lela zia lau ta ing bang tang kitel mel lo. Sak lau pai to ming dan lulu ang hi lam bang luang khehsak inah. Koi mai lang mual ben sakhan ah na koi ai ve. Tua zong nak takpi a thu ngen sakhan sungah tung khin na nana pen a taikheh bel ol het lo hi ci sung. Ka dot pawlkhat zong minah hih bangte pawl kepna om lo hi ci sung. Tu hong dong na ngah hi ngei. Ka sina no dan. Tu sung bang hong paite bang bel ngai daldal sung kai ve. Hong thu ngetsak masa pen suan tuang hi ei. Halleluiah. Hong pai vilbel in ken a cim se hong pai hi tawh maw cin bawlung si en ka man tak cianga. Hai thu ngen dih tawh ngei ci. Tule tuang nang ngen mai ve le kha ci leh kei zong mang hi vai za a ngetsak hong pai mah hi. Hong ci in hong ngetsak hi na. Siam ci ngim ci Pasian don ahi. A thangana maw. I tu bang lama kha lama i thanem laitakin eite pen hong pai mite pen kua hiam na muan loh khat na up loh khat e hi maw na cing khat hi memiau sei ve. Pasian a zatte maw lamdang hi. Tule i lai pan hong paikheh ci mai tawng e, vai tu zom tawng pai a sawt ciang paikheh na. Suangzang ang tung. Hong tun tawh tak ciangin ah a lawm teng tu zu ning bang hi. Nang sai nawn lo. Kei zong nak takpi a thu ngen mai. Ang khat thu ngen pen a masa lam pen ngen hi na. Tule inn lama om meltheih teng papi deuh ka nau, a tangzang deuh te zong thauhlan zia koih kai ve. Lengla kua pai hiam, kua bang pai hiam. A zu nekpih teng mah tawh hi ngeng ngang leleng kici na. Tule meltheih ten sum sang nawn ve tawh un. Nang un sum a deih bang sasak in a man ci hi ai cia piang sei lo. Sang nau no dih bo pa kham ti tawh u kham ti tawh kung ti. Ka cih nang sei lo. Sa nih sung kiho nawn lo koi. Tuangzang tun zawh leh zawh ciang. October, November sa kim. Tule ang ka lung bel nuam tuan lo tu ci om. Keu sa nih sung lian lian keu pih lo kai ve. Ka teti pan lian tua a pat til nang hong hi kha nung mi. Tule tu bang kom laitakin ah nak takpi a thu ngen ka thunget ciangin ah ni khat pen lamdang takin ah Topan ka sung hong lawng in ah. Thu ngen cin nang kua na hiam na kici li hong ci khat hong suak me. Nang kua na hiam? Hong suak le dah. Ka midik in upna tawh a nungta hi. Midikte thungetna in, aya, midikte thungetna in, ha? Vanglian hi. Tua Lai Siangtho pen mun khat pan tua lian hi na a lang khat om lai. Midikte thungetna vanglian in Topan ngai hi cih khat ahi ve. Midikte thungetna vanglian in Topan a ngai hi, a kipsak hi. Tule tum o, ka suak a hong suak hiam cih leh, o midik, tule midik kua? Midik a cih kua? Ka sung suak le pen Jesu Khazih sisan ah sawpsiangna a ngahte midik hi. Ka sungah suak piang suak in tu tawh pulak ngawp kai ve. Ute naute, Pasian mai-ah i din ciang maw, na sisan ah midik pa ing cih i pulak pen Topan deih cih pen phawk pia phawk kai ve. I deih teng sia bu pulak dong hi mah. Ang kei nang kua nei ong ngen pa, Pasian mai-ah kei ei na a pulak hi maw. Ei pen kua i hiam cih pen aman a ciambat ong piuh nuam mai ve. Kei pen Topa aw, na midik pa hi. A ngamtatna le hoihna tawh a dik hi lo in ah, na sisan hanga dik hi ci-a teptehna nong ngah pa hi a, tua midikte na cihte i thungetna vanglian in ngah sei hi ci-in ahih manin Topa kei Jesu tawh hanga a midik pa, midik pa hi lo ka hiam? Ni sum sung bang tu vive pulak kai. Ka pai, ka thungetna mai-ah lai a sial at thei. Tua ciang Lai Siangtho mun khat kipia le in ah, Salan 68-na hi nei mah a no. Tua lai a hong kiciam ci leh, hotkhiatna in Topa nasep hi a, sihna pana suahtakna in Topa i hi. Ci khat Lai Siangtho ngah kai ve. Lai Siangtho 68-na hi nei. Hotkhiatna pen Pasian nasep hi ci zong. Ang sihna pan suahtakna pen Pasian a hi, tua ngah lian. Tua ci om thu ngen. Tua leh tu tawh a ni a sawt lo khat ciangin ah, homecoming ci-in ah Full Gospel ten Sia Mung Tawn hong pai in hong ci-in ah, vanleng tuang o, kei man leisak tong ing ci. Kei vanleng tuan ut lo ve, lau. Koih lo teng lau kai cia ut lo, tua ci om lel. Vanleng bel tuang o, tuang i zat hi ci thu ngen phot di tua ngen. Topa aw, Full Gospel te i homecoming ah, kha khat lawhna lianpi sungah pai ing a, ci le sa le kha lamah ka lungsim suahtakna khat, lungdamna khat nong piak leng paisak in cia thu ngen kai ve. Ang a vanleng bel letkhan zo lo, lau kai cia letkhan lo kai ve. Tua leh tua bang thu ka nget leh ni sum ni tak cianga, ya, Indian na siate khat, khangno mah khat hi a, siate khat in ah, phungset in ah, Sia Kap, Full ah, Full te pawipi na pai nuam hiam, ong ci sa mi. Ken bel pai ing a, nong awi leh Topa nangman thei tei ci. Tua leh Topa pai nuam mah ing. A nang Indian na om a, kei la om kai ci, nong hih toto ong pen haksa lo maw ka ci leh, e, na ut nak leh Sia Kap ken hawl ziau ning ong ci. A lai sai tua kan Pasian donna om seng hia cin. Aw ci. Ong puisuk vilvel in ah, hi lam tawn len cu amau lak tawnto leh kai ve. Pai. A fual tung. A fual tun cianga hun dangte bel nuam lel e, kei bel a thunga hi lel in ah. Tua leh ni no ni pen amau pawipi napi in ah, hun sermon ciang nei lo. Antan thungen ang koih song pawi mi se, biakinn sung dim mi se sem bo pen antang thunget ni ai cia thungetpih ngawp hi. A lam ken nong lamdang song koi bang a lite hek dan ci. A mai lam a khung kaih tak ciang thungetna Sia Thangpi nong makai in ah, makai cia nang na deih om hia cihte pawl hi lo. Kamtuam le khala bek tawh la sa in, paipih, paipih, paipih. A lai sai bang maw ci kei zong om sam. Tua leh a tawpna ciangah, a sawt lam ciangah, hun bei kuan tak ciangah, Topa Kha Siangtho in ah eite kiang hong om khin zo hi. Na thum na tau nopnate le na phatnate Topa in hong sang nuam ahih manin, na lungsim pana na puak ngik van ngikpi pen pulak khia in, pulak khia in, pulak khia in hong ci no. Kei zong hi maw cin, tua tapa mah suahtakna, si le sa suahtakna ngah khin, ang kha sungah suahtakna nei lai lo ei zang Topa hong sahkhia ta in. Amah a len, kha lam a len cip, khuamial vangliatna pan hong lakkhia sak in cia, kap liang a thu ngen a khuk din kai ve. Mihonpi tua zah a mi tam, mi pen 400 900 bang phan om. Tua ci om. Kei zong ka lungnuam mahmah. Tua leh a zan kei ciah manta zan khawm a thu ngen kai ve. Ka zin ah ka man tak ciang a, zingsang tak ciang a nu tawh ka kihopih uh leh, inn lam a te mangten hopih lo hia ka cih leh, hopih mah. Ka bobua pen hi sei nawn uh, zan hi pan kipan, tuzan pan kipan. Ko sun ve amau zan maw. Khentat ta ing, zu nek nolh lo ing in leh ka lawmte na tawm letkhan nawn uh, ong ci zong, ong ci ei ci, a lai sai. Ka lungdam lei tak cianga, aw Topa nang suahtakna nong piak tak ciangin ah, nangmah tawh kinai taka thu ngen a, Lai Siangtho sial a nong omsak ka lungdam hi. Hih nuntakna pen, hih suahtakna pen nang hi, nangman kipsak in. Lungdam taka ki-ap, lungdam ko kai ve. Pasian in October sa ni 10 ni pan kipan kha lamah hong don pen tuni dong ciang Topan zu a kici khoih loh loh banah a lawm teng sem bo. A inn ah zong letkhan nawn lo. Pawlpi sungah zong panmun hong na ngah. Ciang khua sungah hong a panmun tuatuam hong na nei inah, nisial ma biakinn na pai tangtang cih ka muh ciang Topa nasepna lamdang ei maw, cin ciamteng. Tua man ute naute, i masuanah i vai i haksat tete puk i koh tak ciangin Pasian in naitakah om ingin ong deih. Ngal auh zong hi tei mah. Ang Pasian in a naitakin ah ong deih. A naitakah om ingin ong deih a, a sisan manpha tawh ong lei khin ahih manin eite pen Pasian tawh naitakah om theite hi hang cih i lungtang sungah beisak lo ngiang. Khuazing pen Pasian kiangah khuazing a tawntung hi lo hi. Pasian kiangah khuavak pen a tawntung ahih manin tu laitakah i bau ah khuazing bangte pen ni khat ni ciang Jesu sungah Pasian khuavak tawh hong laihsak cih Topa in minthanna ngah ta hen. Mundangah sopi a tam laitakin nang inn sungah so hong om lo kha hi. Mundang sungah, mundangte na sum haksa cih laitakin nang inn sungah na sumbawm sungah sum zat ding hong om liamliam, hong om kinken le ding hi. A tam nei nai kul lopi, tuni a zat ding khat in tung liai le hi le lo hia. Ahi a, tua bangmah hong sik Pasian minthanna ngah ta hen. Tua le tua pen kha lam hi ve. Tua le Nipi ni tak ciangah ordination ngah teng mihing 18 ahi ve. Sia Mung Dawng i full te a piak uh. Tua le tute pen let a te ding, let te ding level mihing 18 kisam le leu. Kei bel a lih la hi lel in om lel hi na. Kei zong sep e. U loi soi sasa mawmaw ci nungte ka pai to leh mihing 18 kingual khit a nung a pai phei thunget leh kei thungetsak nu pen Kawlte na hi ta lai maw. Kawlpa va pa um mang lel in a, a man tel maw tel lo Pasian in sei na viam cin. Kawlpa va thupha pipiak. Ka cian lamte va thupha pipiak ahi. A tawp ciang Sia Mung Tawng in a, tuni a level te lette na thupha hong piate 1000 tek pe ni, hoih na sa uh hia cin mipi teng dong suk ziau veve. Mipi ten amen awng ngeingai uh hi. Pasian hoihna sungah, Pasian hoihna om in a, tute i ngah seih nang in Pasian mah tawh naitakah i ko hong kul hi ute naute. Halleluiah. Topa hoih hi. I biakinn in zong na lianpi vaihawmten vaihawm hi. Pasian a lungkim kul hi. Solomon in a, David in a, inn biakinn lam in a, a vanting koih khin dikdek ahi ve. Ang Pasian na khut pan sisan tam luang lei ci-in a man khuan piu lo in a, a tapa Solomon tawh pia zio lei. Ute naute, i hih nasem peuh ah Pasian a lungkim ing. Pasian tawh naitaka thu ngen a, hopih a, ama kammal teng lungngai a i hih nak leh ei ing tawh kisai Lai Siangtho hong kipipiang ahi ve. Peter tu bang dana Pasian hopihna Lai Siangtho tungtawn a i ngah seih nangin a Lai Siangtho mah tampi i neih kul ahi ve. Computer pen tampi ki-at in a, a i mek a pia biang ci a, Jesu a tampi a kikhol khin na hi maw. I at ngei lopi khat pen hong tulsuah ngei lo ngai ve. Tua bang mah in Pasian kammal tampi simin tu tawh nungta leng tuate mah tawh Pasian in hong kaikhawm ing a, Kha Siangtho in hih tungtawn in eite a nong vak hi. Topa'n minthanna ngah ta hen.